pali propaganda inake yomwe ndithu anthu akukhulupirira kuti imeneyo yaphikidwa ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party. Nde propaganda imeneyo ikukamba nkhani ya Lady Dr. Saulos Chilima. Tikukhulupirira kuti ambiri kusatira bwino kuti Lady Dr. Saulos Chilima kufikira ndithu pa nthawi imene amatisiya pa 10 June 2024 ndi anthu ena amene ndithu anamwalira limodzi pa ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa. May their soul rest in peace. Iwo ndithu anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko. Nde pajaso ndithu iwo anali ndithu mu mgwirizano chipani chawo cha UTM chine ndithu pa mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress Party. Komanso ndi zipani zina ndithu zingapo zimene anapanga mgwirizano umene umadziwika kuti Tonse Alliance. Ndeno kwa kutuluka nkhani imeneyotu imene kuti ndi propaganda mangapotenga kuti ikuoneka zoti umboni weniweni palibe. Nkhani ikunena zonena kuti akuti Lady Chilima ndi kuti asanamwalire iwo anayamba ndithu kufotokozera akuti ena mwa achibale yawo komanso ena ndithu mwa amene amathandizira ku ofesi yawo ya vice president. Nde akuti iwo ndithu amafotokoza kunena zonena kuti pa chisankho chimene chitike pa 16 September chaka chino cha 2025 ndi kuti Dr. Chilimawo akuti ndithu amapitiriza chiganizo chosapota Lazarus Chakwera kuti ndithu apitirire ngati presidential candidate pa chisankho chimenecho. Iwo ndithu anali okonzeka kupanga support amene ndithu kakuchita campaign ndi zina zotero. Komano potengera ndi mmene zinalili makatu ubale umene unalipo pakati pa chipani cha UTM komanso Malawi Congress Party umaoneka zoti ubale wawo sunali bwino. Tatene tione zina mwa zimene anayankhula ndithu Lady Saulos Chilima nkhani yokhuza ndi Tonse Alliance. Anthu amene ndithu atayamba kukhulana kumaperoke tipitize ndithu nkhani yathu. Ndipo pachitatu kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party komanso UTM tizigwira ntchito ngati anthu amodzi osati wina wankulu wina wang'ono koma kuti tikhale iko imene tinalemberana mu agreement yathu. Ndiponso tinaona kuti panali magawo awiri, kwina tisanapite ku chisankho kwina titapita ku chisankho. Tisanapite ku chisankho timaona kuti tinanena kuti ife ngati Malawi Congress Party ndi UTM tigwirizana kuti president akhala ndani ndipo running mate akhala ndani. Izo tinagwirizana a president pano ndi Dr. Chakwera, a vice president ndi amene akulankhulani panakali pano. Komanso tinanena kuti potengera kuti kumene timayamba mgwirizano wathu ma executive committee ya Malawi Congress Party ndi UTM ndi amene anapanga ma resolution pokhulupiriranso kuti anthu fe tikhulupirirana komanso tutengera zinthu zibwino anthu ndi wa Malawi amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025 koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi. Ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Chabwino taona ndithu pamenepo tazimveranso tokha makani imene amayankhulira Lady Dr. Saulos Chilima nkhani yokhuza ndi Tonse Alliance kunena zonoti anagwirizana anthu amene kuti asapotana. Wina ndithu ayimira mu 2020 of which ndoti anayimira ndithu ndi Lazarus Chakwera ndipo atasapotana anawina ndithu ngati mtsogoleri anayamba kuyendetsa ndithu boma. Nde pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September ndiyoti anthu amene asokusapotana Lazarus Chakwera amene ndithu kusapota Saulos Chilima ndi chipani chawo cha UTM kuti ndithu apitirire kulamula boma akapambana pa chisankho chimenecho. Komano ndi mmene zinthu zimakhalira tikupeka ambiri tikutsatira bwino kuti panali ndithu kusamvana kwakukulu kumene kunakhala kubuka amapezeka zoti ndithu ako chipani chimene cha Malawi Congress Party amanyoza ndithu Lady Saulos Chilima pamaso ndithu pa Lazarus Chakwera. Komano panalibe china chilichonse cha nzeru chimene ndithu Lazarus Chakwera amachita maka ndithu kuzuzula ena mwa akuluakulu amene ndithu amanyoza amene Saulos Chilima. Zimene zimasimikiza kunena zoti iwo ndithu amagwirizana nazo zimenezozo. Ndeno tikupeka kuti ambiri tikutsatira bwino kuti Chilima anatisiya kenakono awo azibwera ndithu pano kumazapanga mapropaganda ngati amene kuti amafuna ndithu kusapota Lazarus Chakwera. Anakhala zoti anali mmoyo bweza atasapota Lazarus Chakwera umboni palibe ndi chifukwa ndithu anthu akumabwera kumanena zoti amene ndi mapropaganda.
komano chilungamo ndichonena kuti mmene ndithu anamwalirira a Saulos Chilima kunatuluka ripoti limene ofufuza anapereka makazi okhuzana ndi ngozi ya ndege imeneyo. Komano potenga ndi ripoti yomene abwerera anthu ndithu enake anapezeka olakwa pa nkhani imeneyo, komano palibe ndithu chilango china chonse chimene analandira kuchoka ndithu kwa mtsogoleri amene ndithu amakhala ndi mphamvu zonse. Ena mwina padakale panopa adakagwirabe ntchito. Zimenezi ndi chisimikizo kunena zona kuti chimene chinachitika nthawi imene jawo makosana amenewa ndi kuti amadziwa bwinobwino chifukwa anakhala zona kuti amafuna kuti chilungamo chioneke, ndi kuti anthu amenewa amene akanika kugwira ntchito yawo amene ndithu kulandira zilango ena ndithu kuyimisidwa ntchito kumene. Koma anthu amenewa padakali panopa akuthamangathamangabe. Ndeno zimenezi anthu ena ndithu akumasimikiza kunena zona kuti amenewa ndithu anamvana kuti zonsezi akudziwa maka ndithu chimene chinachitika, ndi akamabwera ndi mapropaganda ngati amenewawa nkutheka ndithu kuti akuganiza zonena kuti apusisa anthu. Komano chilungamo chonena kuti anthu amafuna ndithu atadziwa chilungamo chenicheni maka chimene chinachitika pa nkhani yokhudza ndi ngozi ya ndege imeneja, maka potengeranso ndi ripoti imene abwerera anthu amene analolakwa amene ndithu kuti aweruzidwe. Ndi poti anthu akupita ku chisankho akuona zoti nthawi ndithu yawathera nthumazi yamba kuwapeza makosana amenewa kuti atakhala zona kuti aluza boma kodi zizatha bwanji, chifukwa ndikuti mwachidziwike kuti aluza boma ndi kuti anthu ena obwera akuena ndithu kuti azafufuze nkhani imene chaone kuti kodi amene analakwisa ndi ndani pa nkhani ya ngozi imene. Anthu ndithu saukana ngozi imachitika, komabe pamene ndithu kuti pabwere zosatira bwinobwino ngati nake analolakwa akuena ndithu kulandira chilango maka posatira kulakwa kwawo. Mwene maganizo pa nkhani imene pamene tunazona kuti kukuyenda ndithu propaganda imene anthu akukayikira kuti yaphikidwa ku chipani cha Malawi Congress Party maka nkhani yokhuza ndi aleti Dr. Saulos Chilima kuti ndithu amafuna kupanga sapoti Lazarus Chakwera pa chisankho chimene chichitike pa 6 September chaka chino cha 2025. Ngati mwene maganizo amenewo mutha kutifotokozera comment section, koma popereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zamachitika ndeti zitha kutipeza mosavuta.